Karbi Anglong along le kachera kom japan longri kreheni sar habe atum arjab thibji puse aning alam kachapaklang dilai along puthot rakia honmu keneblong Hongbirik Health and Wellness Center along Karbi Anglong Life Kahumridang. Kardom Pini midday aniu salong pe nili birta thanba pi sami bhamilin teron pinon arju ek than birta angton pe. Karbi Anglong along le nangke peta puthak ahoy kedo aradatum kaike hangjo hanghai lapen aok chikom rombensi radatum dothak nang bombinong. Lasi methang along le kachera kom japan longri kreheni sar habe atumpen ar jabdun thibji pusi pangdakpon Karbi Anglong along le phelang ahokpet kerai kom japan arpu komat loke dengpo Karbi Anglong ahawar laki ser along le phelang bilong pualam ilitum kachini amuluk sike ong Tangte ladak ilitum kupi koson lokama thadam nangpo apor along pen kachilangdun avele pute hawar hapat ke prairem apor hut ilitum eme kiprangdun koson manji Labangso alam pen jasimet longri kreheni sar habe amai ahin pen munthi dam parsik ponlo Arnam arni ke plangtang khai amilor Samson Singh inti nangka beauty pi along le phelang helo karbi kurpho abirilo Bangso abiri along paideng kachingkai lapen kachehon nangjila ke nangli penili helo Labangso alam sarakorte longri kreheni sar habe amai atumpen Karbi Anglong Life aphan klardak alam the pachini pon Longri kreheni sar habe amaya hin pen ahoy kahumri along sipong rumar pen ongdung adim kapale damdolo lapuson bisar nimrokom atum kangsir kangchap atum pen jongsi la an ahoy kaching hon thek thei pulote rapchari asongja akejoy atum kamunthi dam neme alam Karbi Anglong Life athengno longri kreheni sar habe amai phu mensing teron habe pen Kapachinia tengke rengbong hom adoya hoy kangsek adiman long e longchon sompon etpo Labangso adoya hoy long mesen adim mabangke ilitum ipu rengbong hom lapen ke thong nok pi lapen kareng rong hangpi akumlin ahoy along nang idun pok si itu mahin ing thepon Momo akai lapen aove along aduya hoy kapathir thip thekjia phanpura arnam arni ke plangdam Karbi richo rengbong hom nok be thong teron lapen kareng rong hangpi hai huya kumnin sonse ponang po Karbi Anglong along kachari dun ilitum aprodit rong PEM alang like ilitum Karbi Anglong ke nilitum kipu damji ke nilitum ahimasar lason si alang lipan nilitum hokpon hala nilitum ke damji arni laso chingwai chingsai lo alam lason si klang lo alang lisi Karbi Anglong lapen ke Meghalaya ahoy sabuda long ke alang lisi himasar lason si nilitum ke asorni ada socing bai chingsai Terona sang hola puson kamunthi pen owe kimi akai aphuru na phan jogwan ajakong lata isia kenang sot binong Lapu Ribhoi District Meghalaya pen ahoy Karbi Anglong sabuda along EM Pradip Rongpi kedokok ajoksi Karbi Anglong along le sabuda parai chomang ke che atum nangpar lo ledet lasi alang liphan ahoy asar pusi hokpon lo Angsi Karbi Anglong live claim bang pu bang pi tomhan nili kalbong pache gitu kadong nili tu longri krehini sarabe amai ahin pen nili tum kemang mate nili tum mamuto ke lason iglo je aprang ipu bang akisar tum kachithana teng rengbong hom richu ahut akai pen ilitum phan
adui ahoy nang kibitekang asi laso nang kibitekang adui ahoy an nilitum longri kreni sarbe mai ahin pen adui ahoy an ke long chong idam ejipusi nilitum akemang ko Rongbong terang hamren pen Karbi Anglong live. Dilai police station angkang arlo Dilai tower pli kachetok along Arniwang ason kiri kakuruk asai kedeng bomaho draki ahor mu pen banghini aphan nep ingnang pon cheklo. Pini ada porphai near cap malom Dilai police station angkang arlo Dilai tower krongthom kachetok along Arniwang ason kiri kakuruk padopon no. Bangso kiri kakuruk bomahut Dangkrihini AS01 LC3613 Atrakalong driver kangni anghoya rumalong plastic ahompen kibire heroin ilim lapen brown sugar ini raki ahomi longpon loklo Bangso ajok truck along kedo Manipur ahabar Imphal East Police Station angkang arlo kedo Najir Alia supe Nur Islam arta plikebraisi lapen Golpara district Krisnaigao Police Station angkang arlo Krisnaigao arong Amekar Silim Udin Asopo Abdul Aziz Arta Ningkan Inkorahini Atum Banghini Aphan Nep Ingnang Pono Bangso kiri kakuruk asai kedeng along Jasimet ASI Jiten Gogoi lapen Arya Sanghotun Bensi Patil Kipenle lapen Kine Ponlong Kek Rakio Hormu Asaplang Kienaphan Bokajun SDPO lapen Dilai PS OC lapen CI Barpatha Aridensi Kodai Pono পলিথিনের মেরিবা উদ্ধাৰ হোৱাৰ পিছত সেইখিনি জব্দ আমি চোৱা হয় সেইখিনি হিৰইন বুলি প্ৰমাণ গম পোৱা যায় আৰু তাৰ ওজন 3.2 কেজি ইয়াৰ ভেলু 5 কৰৰো বেছি হ'ব আটক কৰিছে নেকি ওজনক আমি ইতিমধ্যে ধৰিছোঁ বস্তুবিলাক ক'ৰ পৰা আনিছিলে বস্তুবিলাক মণিপুৰৰ পৰা আনিছে Dilai pen Bijoy Rangki Karbi Anglong live. Karbi Anglong live pen non malom se kachilang ahem kahumri dam pen kenang sot alam the kapangrum padupon boma sonsi Phongbirik Health and Wellness Center along ta nilitom apherangke humri damsi kenang sot alam the pangrum dam Korkanthi constituency kaparlo Phongbirik Health and Wellness Center along Pini Arni nilitom Karbi Anglong live apherangke pen kahumri dam padosi Saiphi Sadhoni Borala pen Klembang atum pen Chingki Chethan padodam Bangso ahut kethek damlong lake ahoy arpong kave kapang thirasai keklema bang anda ave istaf atuma matsi kapang thirasai cheklem ponbom pusi chini dam nana mat nana tele so hospital long akenang sop kopi dei lo nang pachini ma nile to non la da kenang sop ke wala boundary wal nang ipo sedida la pente chuki dar lo la cleaner kan hedi la isi bang ke non mat kenang sop lo halapu claim bang atum kedo ahem kedo sita do pa joy nakason athe bangso ahem inut ba claim bang atum ta kedo abang ave la si rong asor ajo phirlo apor so that un edeta hut se kachilang akisung chetong nanglo anparta doctor atum sitami kedam ke bang kahelo ajok aporating ken bangso health center along kapali thek thedat ason ta dola si staff atum aphan kapanong pi ahem along kedo akenang sotlo सुविधा आगे ate nang to laki siksak thang da bi mala cleaner la pen सामान्य नीली तुम लोग से ये सफाई का है tante dawai daru lokha available ma लाइट कि वाह ये नाम चला हो दवाई के दई है और ला कि वाह पैरासिटामोल बांग सिनन बांग कौमचा tante दोनों आता halapu rat pen kaning jepon atenge dowai darua bangke longpon bom pusi ning jepon lasi okpra nana thukelang em khonsing rongpi ahin pen bangso health and wellness center kaparlo arong arat phan ansu se ake joy ke se kachilang awar sai ke meki pipon thekje phan rdp dun thua sonte ansu se ake joy longpon ji ante nang la bangso hospital la dawai daru lai kelong pon joy ke ma long joy ke dongmu kakpen samsung ingti Karbi Anglong live tangte non malom su dihina muaphan birta ington pon iksena humri dam
ikha humri dam ikha Dipu rong supialong kicheng si mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakula dalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachioma pe kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng pe seleng pini pe kok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akula dalong kedam jia phan apor dure that pusitami matha ikri bangso akula dalong pen ke thon ke banabar sai setami long ikji Lasi humri damikha the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim lake Dipu Ronghelan Don Bosco Higher Secondary School Adung. Dihina mopi puthot birtar jupon tu iglona. Rong rup kachuki malong akenang sot angbong pen towar ta eson lo. Towar jong si kemesan ave pulote rong rup kaching thor ave buke madu arat tumta chini pa me. Bonta rong phong monteron arong arat tum methang arong dosita kemesan atowar kavedata jok penang an akisum nangdo koklo. Ahok rong kachuki malong kenang sot angbong towar ta isi kethenai akenang sot lo. Towar jong si avete rong arlo jong hele keplang ki phi dosita rong ke klarang thek avela pen rat atun ke do kedamta akisung do bino jasimet keso kyun e apor hot kache pona banga phansi kamatha ibidi ki jodapor nangle rokasonsi nangmande lasonsi singhasan constituency kaparlo rong ni aladatum rong kachu kim lapu ananinkan playing data phita kemisen kedam kebang awarsai longpon pelan La anchota kali sorkar ahin pen colwart lapen retaining wall ice scheme sitame deng bonlo bonta inud rat sai klembang phu rajan tiso abang sai ke claim kedam ke sai oil pen ke claim nang jeron an ke papling pleda da jok haladak araradum aning kipung chepaklan Tham ik nang kokpa kamsing timu orang tu kamsing timu orang non nang litum mga langhina a hithi pensi ke wang ilu kadi nang litum la bangso ke wang a hut la towar la sot la bangso jaipong pen ha kamsing timu orang adak an la bangso towar ko son son lo nang litum khang da chini ni da la avid la nona teng nona teng bolo tang nang litum bangka siksak teng hala sarang paro La silaso asai ki klem pon pame me ade malong puthot prabjin penang chiklem thuthe polote sodak pen insai pon jila pen bangso along Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang aphan sitame rat aphan matha ponra RD nang ki pidunja aphan rat pen tuning ripon constituency si purila oma EM sita bangkai si purila oma si pinelo nanglang le dalu de amasi non CM phanta la si tuning rilo answer se prabjin pen sotuwar na pamilye phasi tuning rilo langhin pen sarpang ringti Karbi Anglong live pator hem kathar hem lapen ingleng hem don thom ahem tum latum chelangsi Karlitang ahem masoratum chikimo amen pen kichengsi aparman football kapathu kachapate kedamtang preni phai nerkep arni pen rongkhang kaparlo hanlokrok mini stadium pathu aklamalong pangcheng ponlo pator ahem tun pen Karlitang borsing pator Kathar ahem tun pen Karlitang podmarong hangpi lapen inglenghem ahem tun pen Karlitang bora inglengatum chikimo amen pen kedamtang preni phai nerkep arni pen han lokrok sport club atum patir piponsi han lokrok mini stadium pathu aklamalo football kapathu pangcheng ponlo bangso kapang thu ingsamjin pen kapachun thekja phanpura aluhi sarpo aman pen kachopha VDC chairman Dinen Bordoloi pensi ingpu ponlo Laso Hudman Peng Pen Rongkhang BJP Mondol Amaipu Bimol Timong Kongchon Bang Moniram Teron Pator Ahem Tun Pen Mohan Pator Kathar Ahem Tun Pen Radneswar Kathar Ingleng Ahem Tun Pen Bolok Sing Ingleng Pen Danglok Ongdung Rong Asar Rop Asar Tumta Chetongdun Kechengsi Arni New 7 Star Club Pen Borpukhuri Trebini Football Club Atum Angbongsi Chephoponlo Laso ahut borpukhuriatum kethek soyajok goal isipen chepahai ponlo Pinia bangke Chaibuk Football Club pen Southgaon Football Club atum angbongsi pathuponpo
Chethan pon me han lokrok lake West Karbi Anglong Rongkhang a constituency arlo Nogong district pen kache hoilok ahawarlo lapen Rongkhang ang kang pen kapa phidun isi ahawarlo Bontami non ke sarkar pen ahoy kido arata tumta paplang dun nangji lapen chingthur dun nangji buka matha pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang kabor I lapen MP Horen Singh Bek kacharap chetodun pen han lokrok ahawar alongta kuti cap atangka pen mini stadium kimrang pilo Labangsu mini stadium tangte chot langpu boy phit sitame haladak ahawar ariso tumta kapathu anathu pathek dunang lapen kapaching thur dunang pu mathasi cooperative land society akong chunbang mohon pator kabor I padoponsi bangso kapathu tame patir piponlo Pator asang ho pherangki athengno kachithana tengki ladak ariso e janga tuma phan kapathu anat kapaching thu donjia phan lapen aning kirung pon thekjia phansi football thanbang tame hang pipon lo lapen pathan pon bomlo non labang so kapathu ki bialong sitame kachepate donjia phansi chisik chedang dun lopusi pator asang ho chethan তো আমাৰ এই অঞ্চলৰ পাটৰ পৰিয়ালৰ আৰু কাঠাৰ পৰিয়াল আৰু ইংলেং পৰিয়ালে দাতা হিচাপে তেওঁলোকৰ স্বৰ্গীয় বৰসিং পাটৰ ফাৰ্ষ্ট পজিশ্যন তথা ফাৰ্ষ্ট প্ৰাইজৰ কাৰণে তেওঁলোকে দাতা হিচাপে ওলাইছিল আৰু লগতে ছেকেণ্ড পজিশ্যন ৰানাৰ্ছৰ কাৰণে কাঠাৰ পৰিয়ালৰ তেখেতৰ মাকৰ স্বৰ্গীয় পদ্মা ৰহাংপি আৰু থাৰ্ড পজিশ্যনৰ কাৰণে বলদ সিং ইংলেং তথা তেখেতৰ দেউতা স্বৰ্গীয় বুঢ়া ইংলেং এই তিনিজনক স্বৰ্গীয়গামীক আমি আমাৰ ক্লাবৰ তৰফৰ পৰা আমি তেওঁলোকৰ তিনিজনকে চিৰগা non bangso kapathu along pangrum pet terang kretrok angbongsi pathupon polapen kechengsi anong e tangka sika suri krep hopen nong e lapen adunthu anong e tangka sika suri ner kepen nong e anparta kethom anong e along tangka sika suri kethom pen nong e panong pon loputa pator asang ho pachini ponthu Satgao pen wikibe Karbi Anglong live Tangte pini midday news ke lapan se kang ton eglo domi thakme ani keme